Pengujian jika pakai mouse itu hanya untuk orang-orang lemah. Ya, hari ini kita akan mencoba membongkar PC Only One. Oke bro, jadi ini adalah PC all in one dan langsung saja kita bongkar seperti itu. Nah nanti kita ini lepas dulu, kemudian ada lagi. Halo bro. Setelah copot kita tarik. Kemudian ada light lagi. Nah kita cepet dulu. Oke bro, semua baut sudah terlepas dan selanjutnya kita bongkar. Langkah pertama adalah kita turunkan. Kita ambil sisi teratas, ya kan? Kemudian ada sisi bawah. Nah, kita bongkarnya dari atas ini. Kita butuh yang namanya adalah ID card atau SIM card seperti ini. Cukup. Oke bro, modelnya di sini seperti ini. Kemudian kita ikuti garisnya ini, tinggal gini aja. Kemudian tinggal ini kita geser ke sini dan sampai lepas. Oke bro, kita juga bisa memanfaatkan sendok. Nah, gitu. Udah sekarang ya, saya ngerti, itu udah menjelang ini. Oke bro, cara bongkarnya tinggal seperti ini. Kita garis dan buka. Kita buka menggunakan ini. Selanjutnya kita buka bagian kedua. Nah seperti ini. Nah modelnya adalah seperti ini. Ini ada RAM dan kita akan melakukan penggantian. Cara masang RAM-nya seperti apa? Caranya adalah oke, jadi dimasukkan di slotnya kemudian ditekan ke bawah. Oke, ini adalah RAM selanjutnya. Oke. Nah, sampai kuning-kuningnya masuk semua, kemudian diturunkan. Oke bro, ini siswa PKL sedang membersihkan monitor dan setelah selesai nanti kita langsung tutup seperti semula gitu. Adalah kabel seperti ini. Kabel ini sangat rawan sekali ya. Ini sangat rawan. Tinggal seperti ini, kita paskan
kita dulu, kemudian kita tutup. Tutup, kita potong pengaite, kemudian ini penapanya. Ya, tahap terakhir adalah pengujian. Pengujian kita membutuhkan adaptor. Oh ya, saya lupa. Selain butuh adaptor, saya juga butuh keyboard. Ya, ini keyboard gaming ya. Dalam pengujian kita hanya butuh keyboard, tidak butuh mouse. Pengujian jika pakai mouse itu hanya untuk orang-orang lemah. Ya, kita melakukan pengujian hanya cukup di BIOS setup tanpa masuk ke operating system. Oke. Ya, ini adalah model BIOS AMI.